Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Hnub no kuv rov tawm rau saum huab saum cua no, kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub. Nyob rau hnub no, kuv muaj ib qho keeb kwm uas nws ntxhov siab kawg nkaus thiab kub tshaj plaws li los mus rau ntawm tij laug Pheej Hmoov Yaj thiab ntawm kuv tus kheej kiag ntag. Rau qhov yav tag dhau los, kuv tau muab tij laug Pheej Hmoov Yaj coj los hais rau tawm saum huab saum cua thiab tham qhov zoo, thiab qhia rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua txhua tus paub xwb los raug kev teeb meem. Hnub no kuv yuav tawm los tham ob peb lo lus rau saum huab saum cua no thiab yuav xa ob peb lo lus ntawm no mus rau tij laug Pheej Hmoov. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg yog leej twg tau pom thiab nyob mus tau paub no ces ho nkag los rau hauv no noog kuv tham thaum pib thiab mus rau thaum xaus, saib nws yuav mus li cas rau li cas. Nej txhua leej txhua tus thiaj li paub txog ntawm tij laug Pheej Hmoov Yaj thiab kuv tus kheej no ib qho teeb meem saib mus li cas rau li cas. Nej txhua leej txhua tus thiaj li paub. Yog hais tias nej tsis tawm los, nej los nkag los ib pliag nej cia tawm mus lawm, thiab los mus rau nej tsis noog thaum pib mus rau thaum xaus lub keeb kwm no mus li cas thiab rau li cas, ces nej txhua leej nyob rau txhua tus yuav tsis nkag siab rau qhov ntawd thiab. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg vam thiab cia siab tias nej tseem yuav, yog nej tau hnov lawm ces nej yuav sau ntaub sau ntawv coj los qhuab qhia thiab kom kho lub neej kom zoo, thiab kom qhov kom ruaj thiab ho txhawb kuv dag kuv zog thiab. Nyob mus rau qhov keeb kwm ntawm no, los mus rau tij laug Pheej Hmoov Yaj ntawm no qhov keeb kwm uas kub tshaj plaws thiab txoj kev tu siab loj kawg nkaus li mus rau ntawm tij laug Pheej Hmoov Yaj wb. Nyob mus rau ob peb hnub dhau los no, kuv tau ua ib qhov clip YouTube mus rau ntawm tij laug Pheej Hmoov. Tij laug Pheej Hmoov ho tau hu maiv tuaj rau kuv ib tug kwv, rau kuv tus kwv uas Yaj Hawj ntawd. Tij laug Pheej Hmoov tau hais tias yuav muab kuv lub YouTube coj los tua, thiab yog tias kuv tau tso nws tij tseg ces nws muab kuv lub YouTube coj los tua no. Kuv tham txog qhov keeb kwm ntawm no ces kuv yuav muab cov lus kuv tus kwv Yaj Hawj ntawd hu maiv, hu xov tooj tuaj rau kuv ntawd, kuv muab kawm tau rau hauv no. Kuv yuav muab tham rau peb tsoom, tso rau peb tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas hmov thiab tshua tau hnov cov lus no tag no ces kuv li mam rov qab tham ntxiv mus rau qhov ntawm tij laug Pheej Hmoov wb mus rau li cas thiab li cas. Nws yog ib qho kev uas kub kawg kawg nkaus thiab tu siab tshaj plaws. Yus ib sim neej nyob yog tau hnov lo lus no lawm ces yuav ua rau yus cov uas ua YouTube los yog ua xov xwm no tau tu siab thiab nyuaj siab kawg nkaus tsis paub ua neeg nyob li lawm. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv yuav muab tso rau peb txhua txhua tus ho tau hnov thiab nyob mus tau paub seb tham li cas rau li cas, peb txhua leej txhua tus thiaj tau nkag siab qhov ntawm no. Kuv tus kwv no tau hu maiv tuaj qhia rau kuv muaj li no. Muaj dab tsi os kwv Yaj Hawj? Nyob zoo tij. Muaj dab tsi mas? Hnub no ua dab tsi? Hnub no tsis ua mus ua teb, ua los kaus xwb, tsis xyoo no tsis xyoo tau twm lawm, mus ua ntsis teb ua los kaus ntua no, sab plab no tsis mus noj xwb os. Ob hnub no koj neb ua xov xwm li cas, cas los yog tij laug Pheej sau ntawv thiab kuv tuaj hais kuv luaj mas tij. Yog leej twg hu na? Tij laug Pheej Hmoov Yaj no nws hais tias uas koj pheej niaj hnub muab nws coj los ua xov xwm xwb, ua ntawd tsis hum nws na, nws hais tias koj cem nws heev li no, koj puas tau tawm tsam thiab cem nws mas? Kuv twb qhia nej tias yog nej ua xov xwm los sis ua dab tsi no mam saib txhob mus tawm tsam lwm tus thiab saib zoo zoo qhov twg ntxim hais ces hais, qhov twg tsis ntxim hais ces txhob hais. Txawm yuav hais los hais qhov zoo zoo thiab qhov yog yog thiab qhov muaj tseeb xwb, txhob ua cov dog dias ne, lawv cem kawg li as. Qhov tau ua mas kuv tau ua thiab los mas, tiam sis mas kuv twb tsis tau muab nws cov video clip tso saud li na, nws cov kuv tau muab tau pom tias nws tig ho tau mus laij lub los tham qhov tuaj txia tej no los kuv tsuas muab nws tig coj los tham qhia rau saum txiv saum phooj saum ywg thiab kuv muab nws ua tij hais zoo thiab kuv qhia rau cov kwv tij phooj ywg sawv daws niam cov txiv paub tias nws yog ib tug neeg zoo thiab nws tau qhov zoo xwb no na, kuv tsis tau sawv tawm tsam li li. Ua li ko, tij laug hais kuv hais tias koj pheej niaj hnub muab nws coj los hais ua dog ua dig xwb, koj twb tsis hais nws ib lo li thiab. Yog nim no uas koj tseem hais nws ntxiv thiab ces nws yuav tua koj tshooj YouTube no, nws hais li na. Qhov ua mas koj ua me ntsis thiab tiam sis mas kuv tsis tau muab cov video clip, yog tias kuv muab nws cov video clip nyob rau YouTube coj los tso saud xwb mas yog kuv yuav tsum tau thov nws ib los, nws tau kev tso cai mas kuv ua mas kuv li mam ua mas qhov no yog mas, tiam sis mas kuv twb tau pom kuv ua mas lawv tau muab tus ntuab xwb mas yeej ua tau thiab na. Yog tias kuv tsis tau muab nws cem ua dog dig tias nws ho tias nws muab kuv YouTube tua mas tsis tau li thiab los, qhov no kuv tsis ua siab li thiab los. Nws hais tias koj cem nws heev no, koj cem nws heev thiab uas hais cov lus tsis zoo kiag li xwb. Nws twb hais kuv ob zaug los mas kuv ho tsis tau, koj puas nco zaug uas ntawd, zaug ntawd nws hais kom koj kho txoj ua ntej thaum ub nws tus hluas nkauj ntawd na. Kuv hais koj thawj zaug ntawd mas kuv ho tsis quav ntsej, kuv tsis quan tâm thiab mas kuv tsis quav ntsej thiab. Zaug no mas nws hais hnyav los nws hais tias koj pheej ua tsis zoo rau nws xwb no ces nws yuav tua koj tshooj YouTube thiab no ces kuv tias ub yog ko ces nej cov ua tij twb kuj yog pheej nim no uas tuaj noog kuv thiab tuaj kawm kuv xwb no ces yog tij Phooj Yaj kuj yog peb yog phooj ywg thiab cov tij laug thiab xwb, yog nej muaj teeb meem tej ces kuv ua kwv kuv nyob nruab nrab ces kuv tsis pom qab yuav pab tau twg na ces kuv thiaj li hais tias yog hais tias muaj tseeb li tij laug hais koj ho pheej muab nws tawm hais no yog koj txhob tawm hais nws thiab txhob muab nws cem ua dog dig na. Yog qhov twg tsim nyog hais no ces khwv hais xwb, tsis tsim nyog hais no ces yus txhob hais thiab na, tsam ib ces ho muaj teeb meem na. Kuv hais mas kuv yeej tau hais me ntsis thiab, tas me kwv los tiam sis mas kuv tsis tau muab nws cem li na. Kuv cov xov xwm mas kuv tsuas qhia rau tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg paub tias nws yog ib tug neeg zoo thiab nws tau mus pab pab tij sab nraud thiab, nws tau pab tej neeg txom nyem thiab. Kuv ho tau ib tsab tias nws ho muaj ib tug hluas nkauj no kuv ho tau muab piv tus duab coj los tso xwb, kuv tsis tau muab nws cov video clip tso li na. Yog mas qhov ko mas kuv nkag siab mas tab sis mas koj thab tsawv nws koj yeej tsis tau muaj ib lo lus twg yuav cem tij laug los sis hais tias hais lus siab tij laug los sis hais tias thuam los sis hais tias tawm tsam tij laug li koj. Tsis muaj li na, kuv cov YouTube los yog YouTube video clip, video clip kuv mus saum huab saum cua no mas kuv pheej thov tij laug peb Hmoob tej tias kuv tawm los ntawm no tias los tawm tsam tij laug peb Hmoob thiab, kuv tawm los ntawm no kuv tawm los tawm qhia rau tsoom txiv no rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej nyob mus txhua txhua tus paub tias tij laug peb Hmoob yog ib tug neeg zoo thiab yog ib tug neeg paub hlub kwv hlub tij hlub niam hlub txiv thiab. Tij laug peb Hmoob ho mus ib qho tau lwm no rau qhov no tij laug peb Hmoob txom txom nyem li, poj niam tiav lawm thiab txom txom nyem li. Sawv daws ho los pab saib xyuas thiab txhawb nqa tij laug peb Hmoob thiab txhawb tij laug peb Hmoob lub dag nyob mus lub zos huv txhua li lawm xwb na. Yog li ko xwb mas kuv ho tsis khoom tuaj mus noog xov xwm li, yog kuv pheej hauj lwm ntau heev ces xov xwm ces tiaj teb los yog ntau heev, yus yeej tsis yuav niaj hnub noog tsab no tag noog tsab tuaj es kuv kuj tsis xauj thiab tias xyov koj ho cem los tsis cem thiab mas qhov ko kuv ho tsis paub meej thiab na. Tab sis mas tij laug Theej Mus Yaj hais kuv ob zaug ne, hais kuv ob zaug ces kuv xav tias yog tos tij laug twb hais li ntawd mas ntshe tej zaum koj ho tau muab nws cem dab cem tuag cem ua ub ua no cem lwj cem liam tej nws ho kub dhau lawm nws ho hais kuv li ntawd ces kuv thiaj li thaum yog kuv xav xav kuv hais tias ntshe kav liam tsis muaj dab tsi ces xij no kuv tsis xav hais koj tij thiab, yog koj tij ho tu siab thiab no ces kuv tsis hais tab sis mas zaum ob los ces kuv txhawj na, nej ho muaj teeb meem thiab ces koj ua tij los koj ua no ces koj ua qhov yog ib yam kuv hais rau nej sawv daws yog nyob rau saum xov xwm no ces txawm tij laug Pheej Mus Yaj los nws yeej muaj cai mus muab lwm tus cov duab los sis ib yam nws pom tshwm ib tsob xov xwm rau kub ces nws kuj muaj cai mus hais thiab, koj los ib yam kuv los ib yam tab sis mas yus tsuas hais qhov yog qhov tseeb thiab xwb, yus tsis txhob muab luag txoj clip los sis luag txoj video coj los tso kiag rau yus li na yom, ces yus tsuas yog hais qhov yog yog thiab uas hais tias tshwm tsab xov xwm li ntawd xwb no ces nws tsis txhaum li twg na yom. Ho yog koj muab luag cem ua lwj ua liam, muab luag hais ua dog ua dig tsis muaj qhov tseeb ces luag tua yus tshooj YouTube ces yeej yog thiab no na. Koj ua tij yog koj ho ua zoo saib thiab ces muaj qhov twg ntxim ua yog no ces koj ua, qhov twg tsis tsim nyog ua no ces koj twb tsis txhob ua thiab. Ho yog ho tias koj ua yog lawm no ces seb muaj li cas no ces koj hais kuv mas cia ib chim kuv khoom ces kuv ho tsim los mus noog koj ib ob txoj video ntawd thiab kuv mam kom tij laug Pheej Mus Yaj ho xa cov video uas nws ho hais tias koj tau cem thiab tawm tsam nws ub no tej na yom. Ces nyob tsam nws ho tua koj YouTube thiab ces yog tua ces nej yog tij ces puav leej kom kuv lav txag xwb ces kuv ua kwv na yom, ces kuv nyob nruab nrab ces kuv yeej tsis pom qab pab tus twg na yom. Pab koj tij los ntshe tus tij laug yuav tu siab, pab tij laug los koj twb ua tij tu siab ces kuv nyob nruab nrab kuv nyuaj siab na. Ces nim no uas koj tij ho zoo saib na, tom ntej no muaj qhov twg ntxim hais no ces koj hais, hais qhov tseeb xwb, ho yog tias tsis muaj no ces txhob hais ua dog dig, txhob mus tawm tsam lwm tus thiab. Ces yus thiaj li ua tau mus ntev na, yus ua yus YouTube thiaj tsis muaj leej twg hais yus ne. Ho yog yus pheej tawm tsam thiab yus pheej cem tus ub tus no xwb ces tsis yog tias ib tug ntxub yus xwb os yom, nws coob coob leej ntxub yus ces luag ob peb leeg ib leeg tua yus ib tag xwb ces yus pawv aws na, ces yus ua tsis tau hauj lwm na, yus ua tsis tau mus ntev mus deb na. Ces yog koj tij koj pom tau tias koj kuj tsis cem tij laug Pheej Mus Yaj thiab ces kuv mam li hais tij laug hais tias kom yuav los saib qhov twg tsis haum nws no ces kuv mam kom nws xa cov clip video tuaj kuv saib saib yog ua cas no ces kuv mam li ho hais na. Yog ib yam kuv hais ne, yog yus kwv ua qhov yog xwb, ho yog muaj qee tus ho txhob txwm ua tsis zoo rau yus, tawm tsam yuav tawm tsam yuav ces yuav ua plaub ntug rau yus no ces kuv tus kwv los kuv twb yuav tsis nyob me twj ywm thiab na, yog kuv kuj yuav pab nej cov tij thiab xwb. Tab sis mas yog hais tias nej ho lam tau lam ua, nej ua qhov tsis yog no ces txawm luag yuav tua nej los kuv ua kwv kuv yeej tsis pab nej thiab no tij, kuv yeej hais tseeb tseeb li no na. Ho yog hais tias muaj lwm tus lam iab liam nej, lam ua plaub ua ntug nej los sis ho lam hais tej lo lus tsis tshua zoo noog rau nej no ces uas kuv ua kwv los tej zaum kuv twb kuj yuav tsis hais, yog lawv hais tias nyob puag tes puag taw ntsia thiab mas yog na, nej kwv tso siab, tab sis mas yuav tsum noog kuv tus ua kwv qhia nej os, nej yuav tsum ua qhov yog, ua qhov kuj yog kev cai ne, ua qhov kuj muaj tseeb ne, hais qhov yog yog xwb, yus txhob mus cem tus ub tus no, rau ub rau no los sis mus tawm tsam tus ub tus no qhov tsis muaj tseeb na ces yog qhov twg tsis yog no ces txhob hais lawm thiab na. Tij laug nws kuj hu hais kuv ob peb zaug na ces kuv kuj, yog kuv kuj tsis khoom yuav niaj hnub mus nrog nej hais tej ntawd thiab ne ces ib hais yus yuav tsum paub ntawm yus tus kheej thiab los na. Qhov twg yus ua txhaum lawm no ces yus kho na, yus ho thov txim luag. Yus ho thov txim luag, ho yog qhov twg yus ho pom tau tias yus ua twb tsis txhaum thiab tsis tau cem leej twg no ces luag lam iab liam yus no ces kuv ua kwv los kuv kuj mam li nrog nej saib xyuas ib yam nkaus thiab na ces kuv tso siab ua qhov yog yog kev cai na, ua qhov yog yog kev cai xwb. Muaj dab tsi no ces koj ho mus sau ntawv rau nim no tij laug Pheej Mus Yaj thiab tsis ua ko, lawv niaj hnub ua phiaj kuv xwb, kuv hauj lwm ntau kawg ib ob thiab thaum yus tseem haus cawv los luag pheej hu yus pheej sau ntawv rau yus ces kuv tus neeg no kuv tsis nyiam muaj lus li ntawd ne. Kuv tsis yog cov neeg nyiam nyiam mus hais xov xwm nyiam mus tawm tsam tus ub tus no mus cem tus ub tus no, kuv mas luag ib muaj tus tej tus neeg hais tej lo lus tsis tshua zoo mloog xwb kuv twb kub them lawm, tab sis mas yog yus txhaum mas yus yeej lees yus lub txim thiab ntag mas. Tab sis yus tsis txhaum no ces yog luag lam tau lam hais yus ces yus kuj tsis thov zoo nyob li na ces nej yog tij muaj dab tsi ces nej ho sau ntawv rau tij laug Pheej Mus Yaj, nej ho twm hais lus tej thiab. Qhov twg yog ces saib koj ho yog tsis haum no ces tsis yog no ces yus ho thov txim luag yus ho muab kho tej na. Ces puav leej kwv tij xwb, puav leej kwv tij xwb ces tsis pheej ib hnub hnub pheej hais rau kuv tias tsis ua li ntawd ces yuav muab tua, tsis ua li ntawd pheej muab tua no ces saib tsis taus kuv ua kwv ne. Ces kuv tsis tshua zoo siab ntau thiab na. Ua li, ua tsaug koj kwv los. Ua li ntawd hais ntau los cas na ces saib koj khoom no yog koj ho sau ntawv mus rau tij laug Pheej Mus Yaj mas na. Nej mam li ho sib tham, ua li no kuv laj thiab na. Ua li, kuv li hais ua ib qho video clip tib yog kuv mam li sau ntawv os, kuv thiab rau yog tib yog kuv li hu os. Ces seb ntxim ua cas ces koj ho mam li hais na. Tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg, kuv tau hnov ib qho tias tij laug Pheej Hmoo, yog tias kuv tsis tso tseg tij laug Pheej Hmoo yuav muab kuv lub YouTube tua no, tiam sis kuv qhov ntawm no kuv tsis tau hnov tias tij laug Pheej Hmoo hais los rau kuv, tiam sis tus kwv Yaj Hawj uas yog kuv tus xib hwb uas kuv tau mus kawm txuj ci thiab mus kawm YouTube clip ntawm nws no ces nws ho tau hu maiv tuaj rau kuv tias tij laug Pheej Hmoo nws ho tau hu ob zaug maiv rau, sau ntawv los yog tau hu ob zaug maiv rau tus kwv uas Yaj Hawj ntawm no lawm, hais tias yog tias kuv tsis tsum thiab txhua yam no ces tij laug yuav tsis tseg thiab yuav muab kuv lub YouTube coj los tua no. Hnub no kuv thiaj tawm thiab ntawm no los mus thov txim ntau ntau rau tij laug Pheej Hmoo thiab. Kuv lub neej tej zaum kuv nyob kuv, nej yog tias nej tsis paub xwb, kuv ib tug kwv yog raug kev txom nyem tshaj plaws li. Kuv tawm tuaj ntawm no tsis yog tias yuav sawv los tawm tsam koj tij thiab thov txim ntau ntau rau koj tij thiab koj ho zam lub txim pab pub rau kuv. Nyob mus rau qhov ntawm no kuv yeej paub tias kuv ua txhua yam, tos kuv tsis thov koj tij los twb yog kuv xav tias twb pom koj tij los twb kuj ua ib yam li kuv ua kwv ua thiab. Kuv twb tau pom coob coob ntau tus nyob rau xov xwm rau YouTube los rau YouTube no, yog tias muab luag tus duab coj los tso rau saud thiab coj los tham qhia rau cov niam cov txiv los mus rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tau paub xwb ces ntshe tej zaum nws twb yuav tsis muaj dab tsi teeb meem. Kuv ua kwv kuv thiaj tau xav li ntawd, kuv thiaj tau muab koj cov duab los yog koj cov duab uas koj tau mus hov txhua qhov chaw thiab pom koj cov video clip, kuv thiaj tau muab koj cov duab ntawd coj los tham qhia rau tsoom niam tsoom txiv nyob rau tsoom phooj tsoom ywg xwb tij laug. Kuv twb thov koj zam lub txim pab pub rau kuv ua kwv thiab koj tij los koj tsis txhob xav dab tsi ntau. Txawm tias peb yog kwv tsis yog los txhua txhua ntau qhov xov xwm los YouTube nyob rau tus npis kuv tau ua rau saum huab saum cua no, kuv twb tau yeej tau hais tias yog tias tsis haum leej twg no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv ua kwv hauv qab no kuv mam li teb qhov tseeb thiab qhov zoo li cas los kuv mam li teb rau nej cov tij los nej txhua txhua tus. Kuv ua kwv kuv yeej tau hais li ntawd. Kuv tsis xav tsis txog tias yuav muaj hnub no es koj tij yuav tau hais ib lo lus tias yog kuv tsis tseg ces koj tij yuav muab kuv lub YouTube tua no, ua rau kuv tu siab kawg nkaus li tij laug thiab cov niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Tsis paub tias kuv qhov twg tsis haum thiab txhaum lawm. Kuv cov xov xwm los yog kuv cov YouTube YouTube npis saum no nej txhua txhua tus twb yeej tau pom thiab tau paub lawm thiab. Yog qhov twg kuv ho tau cem tij laug pheej hmoov siab no los cov niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv twb thov ua tsaug rau nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv tias koj muaj tshooj no rau tshooj no, koj cem tus no, koj cem koj tij laug li no lawm no los kuv mam li rov qab tshawb fawb thiab rov qab nrhiav. Kuv tuaj ntawm no kuv tuaj thov txim rau tij laug pheej hmoov xwb. Kuv yuav tsis los sawv los tawm tsam rau tij laug pheej hmoov, thiab kuv qhia txog rau tij laug pheej paub tias kuv lub neej txom nyem li cas. Kuv ua kwv kuv xav tias nej cov tij, nej twb nrov nrov lawm. Nej cov tij ces koj ib leeg tij koj tas niam tas txiv, niam txiv tam rooj ntug ntshe tsis muaj niam muaj txiv ntshe peb yau kwv tseem yuav muab koj tij saib tas niam tas txiv ntshe tseem yuav noj yuav haus los ntshe tej yuav tsawg laj lwg tswv yim ntshe tseem yuav thov koj tij. Kuv muab koj tij saib tas kuv niam kuv txiv es kuv xav tias koj tij, koj yog nyob theem siab koj nrov nrov lawm ces koj mus khwv koj tus noj los kuv ua kwv kuv thiaj soj koj qab thiab kuv thiaj tuag koj tij li xwb. Kuv tias koj tij koj tus noj los koj tau ntau los peb cov kwv ho tau me ntsis, ces koj twb tsis yog lawv leej twg, tej kwv tij txheeb txheeb hlo ntag. Twb sib paub zoo, wb twb tau haus cawv ib zaug ke thiab tau, koj, tej zaum koj tsis nco lawm xwb, thaum tij kwv Yaj Hawj thiab peb tau mus pem Hmoob zos peb tau haus ib zaug cawv ke pem lawm thiab peb coob coob tej zaum koj nco tsis tau kuv ua kwv lawm xwb. Kuv ua kwv ces kuv yeej nco ntsoov koj tij txhua lub sij hawm li. Lub sij hawm ntawd peb yeej tau haus npias thiab haus cawv ke tib tham thiab zeem los zeem ua kwv zeem tij. Kuv yeej hmov tshua thiab hlub nej cov tij kawg nkaus li. Nej tas kuv niam kuv txiv ntag, kuv pom koj tij ua YouTube, koj tij koj ib tug neeg uas txawj ntse thiab nyob theem siab thiab ib tug neeg muaj laj lug tswv yim thiab txawj ua txhua tsav txhua yam. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg puav leej raws koj huv tib si, thiab koj yog ib tug tuaj theem siab hlo xwb. Kuv ua kwv kuv txom txom nyem, kuv xav tias lub neej txom txom nyem tsis xws li luag, kuv ua kwv kuv thiaj li soj koj tij qab taug koj tij lwm. Es koj tij koj tau noj qhov ntau los peb yog kwv tau noj qhov tsawg. Kuv twb vaj vam thiab cia cia siab rau koj tij tias kuv yuav qeeb koj tij thiab yuav raws koj tij. Koj txawm tias tsis nrov lawm nej cov tij los twb ua raws lawv nej cov tij qab thiab. Koj tij tsis paub hais tias txij lub sij hawm kuv hnov hleev tias kuv ua kwv kuv ua raws koj tij li ntawd, koj yuav muab kuv lub YouTube tua thiab no, ua rau kuv tu siab kawg lawm tij laug. Koj tsis paub hais tias kuv ua lub neej kuv txom txom nyem, kuv niam kuv txiv tsis txawj ua neej muab lub neej ua piam thiab tawg tag. Kuv tsis pom qab vam thiab kho leej twg ua ntsuag ciaj. Kuv ua kwv, kuv ua ntsuag ciaj xwb. Los nej yog tij ho tsis tias raws li ntawd tsis yog thiab. Cas nej yog tij thiab tsis hlub peb kwv? Nej tseem yuav muab kuv ua kwv YouTube tua thiab kuv ua txom nyem li cas los? Kuv pom niam tij nej lub neej tawg tag xwb kuv twb tau qhov video clip. Kuv tau qhov video clip rau no tias kuv twb quaj quaj tias cas lub neej yuav txom nyem ib yam li thaum kuv tej me nyuam yuav cas ua ntsuag ciaj kuv tu tu siab. Hnub no koj tij tseem nrog koj lo lus tsis pub peb yog kwv yog kawm koj nrog koj tij, soj nrog koj qab koj nrog koj lwm thiab koj tseem yuav muab peb yog kwv YouTube tua thiab yuav cas nyuaj siab hlo. Kuv twb cia siab thiab vam koj leej tij ib leeg lawm xwb, koj tseem yuav ua li no rau kuv thiab. Qhov twg kuv ua kwv ua tsis yog no los koj ho sau ntaub sau ntawv qhia kuv kwv tias qhov no me kwv koj tsis yog lawm los kuv twb tsis tu siab. Cas kuv hnov neeg kwv Yaj Hawj hu maiv rau kuv tias puas tab ho es kuv mus ua hauj lwm los txog, kwv Yaj Hawj hu maiv rau kuv tias koj tij yog kuv tsis tseg koj muab kuv lub YouTube coj los tua. Koj thiaj koj tsis paub kuv lub YouTube no kuv yuav txom nyem li cas. Kuv txom nyem npaum li cas ua es kuv yuav tau lub YouTube no. Peb mus kawm YouTube ntawm kwv Yaj Hawj los, nws muab kuv lub YouTube no yuav coj los muag, lub YouTube no yuav muab coj los muag na. Kuv twb tsis tshuav dab tsi, kuv tshuav ib tib tug nyuj nkaus xwb, kuv tshuav ib tug twm xwb, kuv muab kuv tus twm coj los muag tau 30 lab, kuv yuav lub YouTube no 30 lab xwb. Kuv twb tsis tshuav dab tsi lawm, kuv los sib txom nyem. Koj twb tseem muab kuv lub YouTube no tua thiab, kuv yuav ua cas ua neeg nyob los? Yog kuv tu siab ua luaj li, kuv twb cia cia siab li ntawd rau nej. Kuv lub neej txom nyem dhau li hlob, kuv thov koj tij thiab, koj tsis txhob muab tua mas. Kuv twb tsis tshuav dab tsi li lawm, kuv tshuav tib tug twm xwb kuv twb muab muag coj mus yuav lub YouTube no coj los ua 30 lab tiam. Koj muab tua lawm thiab kuv yuav mus nrhiav qhov twg coj los ua YouTube? Koj tij koj tsis paub hais tias thaum koj lub neej nrog luag zoo thiab koj lub neej yuav piam mus los kuv kwv mob mob siab tias thov koj txoj hmoo zoo es koj tij rov qab los koj lub neej thiab niam tij peb sib sib hlub, peb cov me nyuam los peb cov kwv thiaj muaj chaw vam thiab chaw khom nrog nej cov tij. Kuv txom nyem kawg nkaus li os tij laug, kuv tshuav tib tug twm xwb. Kwv Yaj Hawj muab lub YouTube no muag 50 lab no kuv twb tsis muaj nyiaj, tshuav tib tug twm kuj cuab xwb. Kuv txais txiaj teb chaws coj los yuav tau ib tug twm, kuv pom lawv ua nej cov tij neb ua nrov nrov thiab zoo zoo mas kuv raws raws nej qab thiab so so nej lw, kuv pom nej nrov nrov kuv tias tshuav tib tug twm kuv txais txiaj teb chaws coj los yuav tus twm ntawd xwb. Kuv twb muab tus twm ntawd muag kiag coj yuav lub YouTube no lawm. Kuv nyiaj tag nrho twb tsis tshuav ib qho nyiaj lawm. Poj niam me nyuam los txom nyem kawg quaj ntsuag xwb, noj tsis xis luag hnav tsis xis luag, ua lub neej twb tsis zoo cov tib neeg. Yog ua rau toj siab li tij laug. Koj tij es, koj thov thov koj thiab koj txhob muab lub YouTube tua, yog koj muab kuv lub YouTube tua ces ntshe kuv txom nyem txog puag hnub twg thiab ntshai tsam peb poj niam me nyuam tsis tau noj tsis tau haus thiaj li tawm rau ntawm no coj los nrhiav seb puas tau ib qho me ntsis coj los yuav ib pob ntsev los yuav ib qho roj rau poj niam me nyuam noj xwb. Kuv twb thov koj tij thiab koj tsis txhob ua li. Vim qhov twg tsis hum no los koj tij ho sau ntawv tuaj rau kuv lub YouTube thiab. Kuv lub YouTube no kuv yuav los tus tib tug twm xwb, kuv twb muag tag li kuv hais lawm, kuv twb tsis tshuav dab tsi li. Rau qhov tias kuv tawm ntawm no los rau qhov kuv tsis tau thaij kuv lub vaj lub tsev thiab kuv tsev neeg rau koj pom. Koj xav tias ntshe kuv yog ib tug neeg muag no xwb hlob, kuv txom nyem tshaj plaws li. Hnub no kuv tawm los ntawm koj tij lawm, kuv yuav tham qhia kuv lub neej rau koj. Kuv lub neej txom nyem tshaj plaws, niam txiv tsis txawj sib hlub muab sib nrauj sib tso, tseg peb cov me nyuam ua ntsuag. Kuv sawv ua kuv lub neej thiab txom nyem tshaj plaws. Kuv tsa kuv lub cuab lub yig los, kuv puav txais nyiaj los yuav poj yuav sev xwb. Kuv ua YouTube thiab, kuv mus kawm YouTube los kuv puav leej yog txais nyiaj txiag ua xwb. Kuv twb tsis muaj ib yam dab tsi hlo li. Koj ib leeg tij, koj ua lub teeb rau peb cov kwv pom kev thiab mog. Qhov twg tsis haum los thov koj tej zaum qhuab zoo qhia. Kuv ua kwv ib ntxwg sawv, tsis tawm tsam leej twg li os tij laug. Koj tsis tau tuaj ntsib kuv ntau thiab koj tsis paub kuv lub siab xwb. Kuv sim neej coj ib txwm kuv tsis tawm tsam leej twg li. Kuv tsuas qhov zoo yog nkaus xwb nyob rau hauv lub zej lub zos no. Kuv nyob los hlob luaj li no tsis tau muaj leej twg yuav cem kuv ib los. Txawm luag yuav cem kuv los kuv yeej tsis teb thiab tsis cem luag. Kuv yeej los, luag yuav muab kuv ua luag qhev los kuv yeej txaus siab thiab pab luag nkaus xwb. Kuv yeej paub tias kuv lub meej mom tsis luaj nej cov tij. Kuv yog ib tug neeg pluag txom nyem, nej cov tij yuav hais li cas rau kuv los tau. Tiam sis thov nej cov tij pom txog kuv txoj kev txom nyem thiab mog. Rau qhov kuv txom nyem dhau lawm, koj tij tsis muab lub YouTube no tua thiab ces kuv yuav cas mus nrhiav noj tij laug. Koj tij laug peb Hmoob koj tau hnov ntawm no los koj txhob xav ntau rau kuv ua kwv thiab mog. Kuv yeej tu siab heev tias nrog rau koj lo lus tias yuav muab kuv lub YouTube tua xwb kuv twb quaj quaj ntxov lo lawm. Tau tsis tau lub kua muag li tij laug. Peb txoj kev YouTube no koj tij yeej paub tias yus ib lub YouTube no poob nyiaj ntau tshaj plaws li thiaj ua tau. Poob nyiaj yuav los thiab, tsis poob nyiaj coj mus ua ub no thiab. Tej yij txij dhia kev tej txhua yam nws tsis yog ib qho tsawg tij laug na. Koj ua tij thiab tij YouTube nrov tshaj plaws. Koj yeej paub tias thaum yus qhuav sawv ua YouTube yus txom nyem thiab tsis muaj nyiaj txiag, yog ib qho nyuaj siab tshaj plaws. Koj tij, koj tau hnov ntawm no los koj zam lub txim pub rau kuv thiab mog. Kuv ua kwv kuv tau tu tu siab los kuv tsis yog tu siab rau koj ua tij thiab, tsis yog quaj rau koj tij nawb mog. Kuv quaj rau kuv lub neej txom nyem thiab kuv tu siab kuv tus kheej hais tias txog leej twg los yeej tsis muaj ib tug saib tau kuv li, vim kuv lub neej pluag, luag tej saib tsis tau kuv ua tij laug. Kuv lub neej tsis muaj xws li luag, noj los tsis xws luag, hnav tsis xws luag, Kuv lub neej yog lub neej txom nyem thiab quaj ntsuag kawg nkaus li os tij laug. Koj tij koj tau hnov lawm no los koj txhob tu siab rau kuv kwv mog. Qhov ntawm no tsis yog tias kuv lam quaj rau koj tij na. Kuv hnov lo lus ntawd, kuv tu tu siab ntawm kuv tus kheej tias kuv lub neej txom nyem li no, yog kuv lub YouTube tseem tuag thiab ces kuv yuav cas ua neej nyob, thiab kuv yuav quaj txog thaum twg? Kuv yog ib tug neeg pluag txom nyem, kuv twb npaj tsis tau li no, tsam lub YouTube tuag kiag lawm ces tsis muaj ib dab tsi yuav coj mus rau tej me nyuam nrhiav noj nrhiav haus, ntshe yuav txom nyem mus txog hnub twg thiaj zoo xws li luag. Kuv tu tu siab kuv lub neej pluag txom nyem kuv quaj xwb os tij laug. Koj tij hnov lawm no los ho zam lub txim pab pub rau kuv kwv thiab. Nyob rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua tus, thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tawm los ntawm no los vim rau qhov kuv yeej tu siab dhau lawm tiag tiag li. Kuv tau hnov tus kwv Yaj Hawj ntawd hu xov tooj tuaj rau kuv. Kuv tau muab kaw rau hauv no, kuv twb muab tso rau tsoom niam tsoom txiv peb sawv daws tau hnov lawm. Tsis paub tes tij laug Paj Hmoo ho yuav tau hais lo lus tias muab kuv YouTube tua los tsis tau, tiam sis kwv Yaj Hawj ces yog txheeb txheeb kuv li kwv, yog kuv tus phauj xya hlo ntag. Kuv ces yog tus dab laug xya, kwv Yaj Hawj ces yog tus phauj xya hlo. Wb ces yeej yog kwv tij kwv npawg, yog hlo ib plab yug ntag, txheeb txheeb kuv tus phauj uas yau kuv txiv ntawd xya hlo kwv Yaj Hawj ntag. Wb yog kwv yog tij, kuv thiaj tau mus kawm YouTube nws los kuv kuj ruam thiab tsis txaus paub ntaub tsis paub ntawv. Kuv los kuj kawm ntawv tsis tag thiab. Kuv kawm txog ib yam li peb hais, kuv kawm txog qib 12 xwb ces kuv twb so lawm. Kuv tsis mus kawm ntxiv lawm, kuv tsis mus kawm ntxiv txhua tsav los rau txhua yam lawm, kuv thiaj ruam tsis paub dab tsi li. Kuv yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws thiab txom nyem lub siab lub ntsws tshaj plaws. Nej tau pom kuv tawm saum huab saum cua no, nej tsis paub qhov tseeb ntawm kuv lub neej xwb. Hnub no kuv tau hnov kwv Yaj Hawj hu maiv tuaj rau kuv los yog hu xov tooj rau kuv tias kuv ua YouTube li ntawd ces yog txhaum txoj cai thiab ua li ntawd ces tsis yog lawm. Tij laug Paj Hmoo tau hais ib lo lus rau kwv Yaj Hawj tias yog kuv tsis tso tseg ces tij laug Paj Hmoo yuav muab kuv lub YouTube tua thiab ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Yog leej twg tau hnov thiab tau pom kuv qhov twg tsis yog lawm no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Kuv mam muab kuv tus xov tooj los yog kuv Facebook Zalo coj tso rau saum no, nej txhua tus tau pom tau paub qhov twg kuv ua tsis yog no los kuv twb ua tsaug ntau ntau thiab thov txhawb vam thov nej ho qhia kuv ua lub neej seb yuav ua li cas thiaj li yog, thiab ua neej nyob yuav zoo li cas, yus thiaj kho tau yus lub neej kom ruaj thiab nyob mus kom ntseg. Txhua tsav txhua yam ntawm no, thaum kuv hnov dheev kwv Yaj Hawj hu xov tooj tuaj rau kuv tias yog kuv tsis tseg tij laug Paj Hmoo yuav muab kuv lub YouTube tua, ua rau kuv lub kua muag poob tav thiab kuv quaj kawg nkaus thiab kuv lwj siab heev li. Kuv tsis pom qab ua paub ua neeg nyob li. Lub sij hawm kuv hnov dheev xwb ces ua rau kuv tus kheej xav tsis thoob li. Kuv xav tias kuv yuav cia muab sau ntawv los yog hu xov tooj mus nrog tij laug Paj Hmoo tham xwb no, tiam sis kuv xav tias qhov no ib qho tsis yooj yim hlo li. Nws yog ib qho kub kawg thiab nyuaj siab kawg li. Yog tias lub YouTube no poob thiab tseem tuag mus lawm thiab ces ntshe kuv yeej tuag zoo dua, rau qhov tias kuv txom nyem thiab pluag tag npaum no kuv yuav ua cas muaj nyiaj mus yuav lwm lub lawm. Ib lub YouTube no nws tsis yooj yim hlo li, tsis muaj 20 30 lab los peb plaub caug lab ces yus yuav tsis tau ib lub YouTube nrov li. Yog tias yus mam li mam ua ib lub yau yau xwb ces yus yuav ua ib xyoos puas zoj los nws yeej tsis nrov li, thiab txawm nws nrov los nws ntev dhau lawm, yus cov nyiaj ntawd yeej poob ntau rau qhov yus ua YouTube no ces nej cov mus nyob saum YouTube huab cua no thiab nej cov tij uas twb ua nrov nrov mus rau li tij laug Tsheej Muas los mus rau tij laug Pheej Hmoo, los mus rau tus tij laug Hmoob Txuj Ci TV mus rau txhua txhua tus, thiab cov xov xwm teb chaws cov uas nrov nrov li ntawd ces lawv twb ua ntau niaj ntev hnub thiab ntau niaj ntev xyoo, muaj xya yim lub xyoo los kaum ntau lub xyoo 20 lub xyoo no lawm, lawv thiaj li nrov thiab siab li hov xwb. Yog xav tau ib lub YouTube nrov li ntawd mas nws yuav kim heev li, muaj plaub tsib caug lab los ntshe twb yuav tsis tau cov YouTube nrov li tij laug Tsheej Muas lawv cov li. Rau qhov kuv nyuam qhuav tawm saum YouTube xwb ces kuv tsis paub tias ib lub YouTube loj thiab nrov li ntawd yuav npaum li cas ua nyiaj. Tiam sis cov kuv tsis nrov yog yau li kuv lub no xwb kuv twb yuav 30 lab ntawm kwv Yaj Hawj los lawm. Kwv Yaj Hawj yuav muag 50 lab no kuv thov thov kuv tias ob kwv tij xwb, nws kam ces nws muab muag kuv ua 30 lab, nws puas kam? Nws tias wb ob kwv tij xwb ces ib yam li Nyab Laj hais nws miv fiv nws muag ib txhia los nws pub ib txhia, nws thiaj kam muag rau kuv 30 lab xwb. Kuv hais nws tag ntawd nws muab lub YouTube ntawd kuv ua tau, muaj tau plaub tsib hnub ces kuv tsis tau muaj nyiaj rau nws li. Kuv xav zaj twg tsis tau kuv tias kwv Yaj Hawj los kuj tsis tuaj taij kuv nyiaj li thiab. Nws yeej tsis tuaj taij kuv nyiaj, nws yeej tsis noog li, kuv twb yuav nws lub YouTube los lawm tiam sis tsis tau muab ib txhiab nyiaj nws los nws yeej tsis noog li. Vim kwv Yaj Hawj yog ib tug neeg zoo thiab neeg ncaj, nws yeej tsis noog kuv li thiab. Kuv thiaj xav tsis tau li cas, kuv tshuav ib tug twm uas yog ib tug peeb foob pheej tias ib tug nyuj los ib tug twm ntawd. Tus ntawd los kuv kuj txais, li puas tab kuv hais kuv kuj txais, txiaj teb chaws kuj cuab yuav xwb, twb tsis yog kuv li thiab niam txiv los kuj txom txom nyem tsis muaj ib yam dab tsi rau kuv li. Kuv thiaj tau txais txiaj teb chaws 50 lab. Txais nyiaj teb chaws 50 lab los kuv muab 20 lab ua ib lub tsev yau yau zoo nkaus li lub nkuaj qaib kuv nyob xwb. Kuv muab peb 20 ntau lab coj mus yuav rau tau ib tug kav nyuj ntawd uas yog kav twm ntawd coj los yug tau ib xyoos no. Es kuv nyuam qhuav muab muag coj los yuav lub YouTube no nyuam qhuav ua tau twb tsis tau muaj ib hlis los ib hlis no xwb. Kuv nyuam qhuav tawm rau YouTube no ntshe qhuav muaj ib hlis no xwb. Tiam sis kuv twb tau hnov tias tij laug Pheej Hmoo yuav muab kuv lub YouTube tua no thiaj rau kuv tu siab kawg nkaus thiab. Kuv plawv tshuav nres thiab txoj sia tshuav tus lawm xwb. Kuv thiaj tuaj tawm rau saum huab saum cua no mus rau tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej nyob rau txhua tus saib thiab tau pom nyob mus tau paub seb ua txhum qhov twg rau qhov twg tiag. Es tij laug ho tau hais li ntawd los kuv tuaj sawv ntawm no kuv thov txim ntau rau tij laug tias kuv tsis yog sawv tawm tsam tij laug. Kuv yuav sawv los tham qhia rau sawv daws paub thiab ua li no yog txhaum lawm no ces kuv li mam li tseg txoj kev YouTube no tsis ua. Kuv xav tias yog tsis ua no ces kuv tsis pom qab yuav nrhiav noj lawm, rau qhov kuv twb muab tus nyuj ntawd yog nyuj kuj cuab xwb, kuv twb muab tus nyuj ntawd coj los muag kiag yus lub YouTube no lawm. Ces kuv yuav ua cas ua nrhiav tau nyiaj coj mus them teb chaws thiab, rau qhov tias kuv yog ib tug neeg uas pluag thiab txom nyem, txom nyem tshaj txhua tug li. Thaum kuv tawm saum YouTube rau YouTube, kuv pom cov tib neeg raug kev txom nyem los kuv pheej quaj rau saum YouTube no, los twb yog kuv lub neej pluag thiab txom nyem tsis xws li luag. Kuv lub neej nyob kaum ntab kaum ntuv zoo li tus puav dais taws xwb. Mus txog kuv lub neej txhua tsav txhua yam vaj tse los kuv puav txais txiaj teb chaws ua. Kuv txais txiaj teb chaws yuav tau tus twm no los, haj tseem muab muag coj los yuav lub YouTube no. Yuav lub YouTube no los haj tseem tau raug luag tej yuav muab tua thiab. Tseem tau hnov luag leej tug tham tias kuv lub YouTube no yuav raug tua thiab, ua rau kuv tu siab thiab kawg nkaus li. Peb cov kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus uas coob coob rau saum huab cua nyob rau xov xwm no, kuv twb pom thiab tau paub tias leej twg lub YouTube yuav raug tua lawm nyuaj siab kawg thiab tau quaj ntsuag, thiab thov txhua leej txhua tus kwv tij pab muab dej siab pab los yog paub tias leej twg muaj nyiaj los yeej mus txais, txawm hais tias lawv yuav ntau dua saud los, thiab yuav ib yam li peb teb chaws Nyab Laj lawv hais tias yuav teev laiv nce mus los, yeej kam thiab yeej txaus siab li. Yeej yuav txais kom txiv kom tau lub YouTube thiab yuav kiag tau lub YouTube los mas yus lub siab thiaj los xwb. Kuv twb tau pom ntau tsab xov xwm li ntawd lawm. Ib lub YouTube no tsis yooj yim li. Kuv twb thov tij laug Pheej Hmoo zoo thiab qhov twg kuv ua tsis yog no los nws ua tij nws ho sau ntaub sau ntawv tuaj hais rau kuv thiab ho tsis txhob muab lub YouTube no tua, yog muab koj tij koj muab tua tuag kiag lawm ces li puas tab kuv kwv hais kuv cov lus dhau los kuv yeej txom nyem mus ntawd tiag tiag yeej muaj tseeb, kuv tsis yog lam hais li. Kuv tau tawm saum huab saum cua no yuav tag nrho lub ntiaj teb no paub tag lug tib si, twb tsis yog hais peb teb chaws Nyab Laj no xwb, yuav mus rau Amelikas mus Thaib, mus rau Nplog qhov txhua qhov chaw, mus rau Suav teb los yog rau peb Nyab Laj teb no du lug tib si, thiab cov kwv cov tij uas nyob koom zej koom zos ntawm kuv du lug tib si. Lawv txhua leej txhua tus yeej paub tias kuv yeej muaj tseeb li kuv hais, thiab lawv txhua leej tus yeej pom tias kuv cov nyiaj no tsis yog tias kuv mus khwv tau los yog leej twg muab rau kuv li. Kuv cov nyiaj los ua kuv lub me nyuam tsev yau ntawd, thiab uas kuv tseem nyob ntawm no yog kuv ib qhov uas txom nyem kawg nkaus nyob lub tsev ntoo dawb dawg xwb. Tsis tau tias yuav muab cov tsev pob zeb coj los ua tsev, yog lub tsev ntoo yau yau thiab txom txom nyem coj los ua nyob lub tus yau yau zoo nkaus lub nkuaj qaib nkaum xwb. Thiab kuv tus twm no los kuv kuj yog muab nyiaj kuj cuab nyiaj teb chaws li coj los yuav xwb, kuv muab muag yog lub YouTube no tag nrho lawm. Kuv thiaj tau tham qhia txhua txhua tus tau pom thiab tau paub tias yog tias kuv lub YouTube no tau tuag mus lawm thiab ces ntshe kuv yuav raug kev txom nyem tshaj plaws li, kuv tsis pom qab ua lub neej nyob lawm. Kuv tu siab heev, kuv thiaj tau tawm saum huab saum cua no xwb. Kuv twb thov tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus thiab tij laug Pheej Hmoo los ho zam lub txim pab pub rau kuv thiab. Hnub no mus lawm tod, yog tias kuv ua tsis yog qhov twg no los kuv twb thov koj ua tij Pheej Hmoo thiab, es koj ua tij koj ho tsis txhob hu maiv rau kwv Yaj Hawj lawm. Yog koj hu maiv rau kwv Yaj Hawj ces kwv Yaj Hawj yeej cem kuv los muaj, rau qhov tias ib ob kwv tij xwb ces thiab lawv yog kwv lawm los lawv yog cov neeg txawj neeg ntse, lawv yog nyob theem siab lawm. Thiab kuv cov YouTube rau cov YouTube txhua yam no, puav leej yog yuav ntawm yawg los xwb, puav leej yuav ntawm kwv Yaj Hawj los xwb. Thiab kuv txoj kev mus kawm cov txuj ci no los puav leej kawm ntawm kwv Yaj Hawj los xwb. Txhua tsav txhua yam nws puav kawm ntawm los xwb, tsam ib ntsis kwv Yaj Hawj ho npau taws thiab ces nws ho muab kuv cem ua dog dig los muaj, ho nws npau taws nws ho muab kuv cov YouTube no coj los ib yam Nyab Laj hais muab coj los khuav muab tso nres los kuj muaj, kuv kuj xav ntau kawg li thiab. Txawm kuv hais saum no los kuv yeej tsis ntshai kwv Yaj Hawj hnov li, kuv yeej paub tias tej zaum yuav muaj li ntawd xwb, txawm tsis muaj los ib ob kwv tij xwb ces kuv hais kuv yeej tsis ntshai nws hnov li, rau qhov tias kuv puas kawm ntawm nws los xwb. Kuv yuav qhia rau koj tij paub tias peb thaum peb mus kawm ntawm kwv Yaj Hawm no, kwv Yaj Hawm yeej tsis yuav peb ib txheeb nyiaj los li. Kuv tau mus kawm muaj peb plaub lub hlis txog plaub tsib lub hlis ntawm kwv Yaj Hawm, tiam sis tsis yog kuv ib leeg xwb, peb pab tub uas thaum ntxov peb ib txwm kawm ntawv ua ke. Kuv qhia rau koj tij tias peb yim tus mus kawm, peb yim tus mus kawm ntawm, peb muaj cuaj tus mus kawm ntawm kwv Yaj Hawm, tiam sis muaj ib tug nws tsis kawm, kawm kawm nws kawm tsis tau nws tsis kawm lawm, thiab nws tias nws lub siab tsis npuab mus cov qhov YouTube YouTube npi no, ces nws kawm kawm thiab mus tham tham txog tej no, thiab peb nyob tau ib lub hlis ua ke ces tus phooj ywg uas nyob rau nram Foob Thom ntawd, nyob rau nram xav Pas Tam no huyện Foob Thom thiab nyob rau ntawm lub npam Foob Mos, tus phooj ywg ntawd lub npe hu Xab no nws tsis kawm lawm, nws tau so lawm. Ho peb muaj xya tus peb kawm tiav rau ntawm tij laug kwv Yaj Hawj, thiab peb kawm tag los kwv Yaj Hawj tsis yuav nqe li, nws zoo siab qhia dawb paug rau peb, thiab peb nyob los peb nyob rau tom tsev los nws sau ntaub sau ntawv thiab nws xa tej kuv kawm mus rau hauv YouTube ko mus li cas li cas nws xa tej ntawd tuaj rau peb. Peb tau kawm tej ntawd huv tib si los nws yeej tsis yuav peb ib txheeb nyiaj li, ib yam Nyab Laj hais tsis yuav kawb fiv ib qho li. Nws puas pub dawb rau peb tag nrho du lug xwb, tiam sis thaum nws qhia peb txawj thiab peb ntse lawm, nws yeej hais rau peb tias kwv tij Hmoob, nws tsis yuav peb ib txheeb ib hoj nyiaj li. Nws yuav los tus saib xyuas peb tag nrho tom qab no yog leej twg ho saib tsis taus peb, ua phem rau peb, muab peb YouTube tua tej los yog nws pab tau nws yeej pab tag nws lub siab lub ntsws, nws yeej tau kuj tau hais li ntawd rau peb thiab, tiam sis kuv xav tias yog yus ua txhaum ces nws yuav tsis pab. Nws yeej qhia txoj kev ua noj rau peb txhua txhua tus tias tsis txhob sawv tawm tsam leej twg li, yog hnub twg nws paub tias peb sawv tawm tsam leej twg, kwv Yaj Hawj nws yeej hais tag nrho lus tias yog nws qhia peb txawj thiab peb ntse peb ua YouTube saum huab saum cua no, hnub twg yog tias leej twg saib tsis taus peb es luag ua phem rau peb xwb ces nws yuav nyob mus tuaj peb tog thiab luag sawv los pab peb. Ho yog hais tias peb txom thiab peb tsis mloog nws hais es peb sawv tawm tsam lwm leej lwm tus thiab saib tsis taus cov niam cov txiv txhua leej txhua tus no ces kwv Yaj Hawj yuav tsis pab peb hlo li. Kwv Yaj Hawj yuav tuaj nruab nrab thiab zoo li rab kiv luj ob tog kiag xwb. Nws kuj, kwv Yaj Hawj yeej tau tham qhia li ntawd thiab hais rau peb txhua txhua tus tias yog peb tsis mloog kwv Yaj Hawj hais ces kwv Yaj Hawj, peb raug luag tsim txom thiab luag cas los nws yeej tsis pab peb hlo li. Tus kwv ntawd nws yog ib tug neeg uas zoo heev, nws tau qhia peb xya tus no, nws qhia tau peb yim xya tus los yim tus no, peb tau kawm tiav tag nrho cov no huv tib si du lug lawm, los nws tsis yuav peb ib txheeb nyiaj li. Peb txhua leej txhua tus los puav zoo siab ua nws tsaug kawg nkaus li, thiab peb cov tub mus kawm no puav leej yog cov tub neeg txom nyem ua ntsoj ua ntsuag li kuv xwb, thiab puav leej yog cov tub uas raug kev txom nyem. Nyob mus rau kuv lub neej kuv twb tau tham ntau ntau zaug rau nej paub lawm, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaum ntxov nkawd tsis txawj sib hlub, nkawd muab sib nrauj, peb tseem yau yau, peb txom nyem kawg nkaus li. Peb tau ua ntsoj ua ntsuag txom nyem kawg. Thaum niam thiab txiv nkawd rov qab los sib yuav thiab, ib yam li muab tham qhov tseeb tiag tias niam mus ua kawg niam siab, txiv mus ua kawg txiv ntsws, es thaum rov laus es tsis muaj chaw ntsaub ces li mam rov qab los dai los ntsaub peb cov me nyuam xwb. Yim no nkawd rov qab sib yuav lawm kuas nkawd tsuas yog lam los mus tsis tau lawm thiab laus lawm lam los ntsaub peb cov me nyuam xwb. Qhov tseeb tiag thaum yav tag dhau los lub neej txom nyem dhau los ib leeg tau muab leej tso tseg rau ib qhov kev txom nyem kawg nkaus li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv tsuas tawm tuaj tham qhia kuv lub neej li no xwb. Qhov ntawm no kuv tau hnov tij laug Paj Hmoo hais li ntawd kuv thiaj li tau tham thiab hais li ntawd, thiab kuv qhia rau tij laug Paj Hmoo paub tias yog tias muaj dab tsi lawm los koj tij ho lub siab ntev thiab ho zam lub txim pub rau kuv ua kwv. Thiab koj tij, qhov twg kuv ua tsis yog no los koj tsis txhob hu xov tooj los yog ho sau ntawv mus rau kwv Yaj Hawj lawm. Tsam ces kwv Yaj Hawj ho yuav sau ntawv thiab kwv Yaj Hawj ho yuav hu xov tooj tuaj cem cem kuv li. Rau qhov tias hnub ntawm qhov ntawm uas muaj ib qho mas kuv tsis, qhov ntawm ua ntej uas kwv Yaj Hawj hu tuaj rau kuv no ces kuv ho muab kaw tau rau hauv lawm. Ho qhov uas kwv Yaj Hawj ho hu tuaj rau hauv kuv tsev thiab kuv poj niam teb no ces kwv Yaj Hawj cem kawg li rau kuv poj niam no. Tiam sis qhov ntawd kaw tsis tau, rau qhov ntawd tias nws tias yog tsis mloog nws hais ces nws yuav tsis hlub peb txhua tus li no, kwv Yaj Hawj kuj hais li ntawd thiab. Ces kwv Yaj Hawj kuj cem kawg kuv kawg li ces kuv twb thov koj ua tij thiab koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab tij laug Paj Hmoo es koj ho, yog muaj dab tsi no los koj ho sau ntawv tuaj rau kuv lub YouTube thiab kuv mam muab, kuv twb tau koj tus Facebook thiab kuv yeej tau koj xov tooj du lug, yog muaj dab tsi no los kuv xa rau koj tom qab. Koj tij los koj ho hu sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv YouTube thiab kuv los kuv tsis yog nyob deb ntawm tij laug, tsis yog nyob ze ntawm kwv Yaj Hawj thiab yom, kuv nyob deb zog thiab ces ib leeg yuav ntsib tsis tau ib leeg ces muaj dab tsi los kuj hu xov tooj teb xwb. Ces koj tij koj muaj dab tsi no los koj kwv hu xov tooj tuaj rau kuv twb tau, ho yog koj sau ntawv kiag tuaj rau kuv lub YouTube es kuv pom no ntawd kuv li mam li teb koj tij tom qab, qhov ntawd twb tsis muaj dab tsi. Thiab nyob mus rau ntawm koj tij, kuv twb thov txim ib qho ntau ntau no rau koj tij thiab koj ib leeg tij. Ces kuv ua kwv tsis tsim nyog hais los kuv chim siab dhau lawm ces ntshe kuv yuav tau hais tag nrho kuv cov lus thiab kuv yuav tau tham tag kuv txoj kev nyuaj siab rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau pom thiab tau paub kiag ntag tij. Kuv yuav tsis zam ib qho li lawm rau qhov tias kuv lub neej kuv nyuaj siab dhau li lawm. Kuv hnov tias tua kuv lub YouTube no xwb ces Kuv tu siab dhau li lawm thiab tsis paub ua neeg nyob li lawm, xyov tias yuav lwj siab txog hnub twg thiab tsis paub tias hnub twg hmo twg kuv lub YouTube yuav tuag thiab. Ua rau kuv nyuaj siab dhau li lawm vim kuv yog tub ntsoj tub ntsuag xwb ces yog tuag hlo ces ntshe kuv ua txom nyem heev li puas tab kuv hais li. Tham txog tej no lub kua muag poob thiab siab ntsws lwj tag, tsis paub ua neeg li lawm tij laug. Ces kuv hais rau koj tij tias zoo li kuv yav tag dhau los kuv ua YouTube zoo li kuv twb tsis tau thuam koj tij sub, kuv tsis tau mus tshawb kuv cov YouTube hauv thiab, tiam sis yog koj tij, koj tshawb pom kuv cov YouTube hauv twg kuv tau cem koj tij no los thiab hais lus tsis haum koj tij no los koj muab xa video clip rau kuv los kuj tau, os koj muab xa rau kuv lub YouTube los kuj tau, thiab koj muab tseem koj muab xa rau kuv lub Facebook Zalo los kuj tau. Es kuv ua kwv ho nyob mus tau pom thiab tau paub seb nws ho yog li cas mus rau li cas. Kuv ua kwv los kuv thiaj li paub qhov ntawd. Ho yog koj tij yog tias kuv ua qhov zoo rau koj tij dhau lawm thiab kuv tsuas qhuas koj tij, kuv saib kuv cov video clip los kuv cov nyob saum YouTube no, kuv yeej tsis tau cem koj tij li sub. Raws li kuv xav yav tag los mas kuv tsis tau muab tshawb xauj kuv cov xov xwm tag thiab os, rau qhov tias kuv mas kuv tsuas hais tag thiab kuv muab ib yam Nyab Laj hais kuv muab coj tso rau hauv xwb, yog kuv muab da rau hauv ces kuv muab tso rau hauv lawm xwb ces kuv yeej tsis mus tshawb fawb hauv lawm, kuv los kuv hauj lwm ntau thiab kuv txom txom nyem ces kuv mus ua ib tav su teb tej los los ib hnub teb tej los ces tsaus ntuj tej los kuv li mam li npawg diam thiab kuv li muab ntaub thaiv xwb yom, muab ntaub thaiv ces kuv li mam li ua ib qhov uas me me nqaim nqaim ntawd coj los thiab hais lus xwb. Ces kuv tsuas ua tau li ntawd xwb, ho kuv tsis tias ib hnub ua xov xwm es kuv ho yuav nyob khoob xwb es tsis muaj num ua, kuv yuav nyob ib hnub ua xov xwm es kuv yuav tshawb fawb cov qub mus rau cov tshiab na yom. Kuv yeej tsis mus tshawb fawb xauj li, kuv tsuas tias kuv muab da rau hauv ces xij peem xauj tsis xauj los kav liam, kuv yeej tsis saib tsis ntsia li lawm. Ces kuv pheej ua pheej ua li ntawd tso rau hauv xwb thiab kuv nyuam qhuav ua no xwb ces twb tsis tau paub ua thiab, kuv pheej ua pheej ua tso rau hauv xwb, kuv twb tsis mus tshawb fawb qhov zoo qhov phem sab los saib li. Yog tias kuv raws li kuv xav pom mas zoo li kuv tsis tau cem koj tij thiab zoo li twb tsis tau muaj ib qho tias yuav cem koj tij siab thiab yuav sawv tawm tsam koj tij li. Kuv ib txwm yog neeg zoo thiab ces txawm tias koj tij hais li cas los kuv yuav tsis muaj lub siab phem ua rau koj tij li na, kuv qhia koj tij li ntawd. Txawm koj yuav cem kuv los tau, koj yuav tua kuv YouTube los xij peem koj tij, tiam sis kuv hais rau koj tij tias wb twb tsis leej twg ob kwv tij xwb, yog koj tij es koj tsis nyiam txoj kev zoo no los es koj yuav nyiam txoj kev uas koj tsis muaj, muab tham rau koj tij paub tias ib yam li koj tsis muaj ib qho kev phem li os, koj tsis muaj ib qho kev phem tsis kav koj xav kom kuv ua kwv ho dag ib zaj tias koj tij koj muaj kev phem, kom lub teb lub chaw ho tau paub tias koj yog tus phem no los koj xav yuav qhov ntawd xwb, es koj tsis xav yuav qhov zoo li no los koj tij koj ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv ua kwv thiab. Tiam sis txoj kev kuv qhia rau koj tij tias txoj kev mus rhuav luag lwm tus no yog mus rhuav luag lwm tus thiab luag txhuam tsis txhaum los yus cia tias yog luag txhaum, thiab yus cia mus rhuav lwm tus thiab mus cem lwm tus no ces kuv ua kwv kuv yog ib tug neeg ntsuag thiab kuv txom nyem kawg li, thiab hauv kuv lub siab kuv yeej tsis xav tias yuav phem rau leej twg li na. Ces yog tias koj tij es koj xav yuav txoj kev phem ntawd xwb tsis yog kev zoo no los koj kwv sau ntaub sau ntawv thiab koj kwv hauv ib qho video clip tawm tuaj twb yog, ho koj ib qho video clip tias koj tsis xav yuav txoj zoo thiab koj tsis nyiam luag qhuas koj li, koj nyiam luag thuam thiab luag cem koj xwb no los koj sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv li ntawd los kuj tau. Ho yog koj kwv hais tias koj tawm kiag rau saum huab cua koj kwv hais ib qho tias kuv tsis nyiam qhov zoo, kuv nyiam qhov phem thiab luag cem xwb no, tus kwv no nws ho ua ib qho li qhuas kuv dhau ces kuv tsis nyiam no ces koj yuav ib qho kev phem no los koj ho muab cia xiam tuaj rau kuv los koj muab tag qhia rau kuv paub, kuv ces kuv yuav tsis cem koj tij os, kuv qhia tag nrho koj lus kuv thov txim ntau na, kuv tsis tawm tsam koj tij, kuv yuav tsis cem koj tij li os. Tiam sis kuv mam li muab cia xiam kuv cov npam npe tej lawv mam li pab hais qhov kev tsis zoo ntawm koj tij los tau. Kuv qhia rau koj tij tias peb yuav tus kawm ntawd peb muaj yim leej na yom, peb cuaj leej ib tug kawm tau muaj yim leej thiab tsis tshuav xya leej uas lawv nyob, tsis tshuav rau leej txog tsib leej no lawv nyob ib qhov uas deb zog ntawm wb no lawm os. Muaj uas ob tug no ces ib kuj nyob ua ke ntawm no ua hauj lwm thiab yom, ib tug kuj nyob tsis deb, ib tug nws kuj nyob ze ze ntawm no thiab xwb, mus tau qhov li uas ib yam li uas 40 tus kai xuav yom, nyob hais 40 tus kai xuav kaum kis lus ntawm ko ces 40 tus kis lus ces twb mus txog tus phooj ywg ntawd thiab. No ces yog koj tij koj tsis nyiam qhov uas ua zoo es koj nyiam qhov kuv muab koj qhuas koj, koj tsis nyiam li, koj nyiam qhov kuv lug muab koj thuam xwb, qhov tsis zoo no los koj kwv tham qhia kuv ua kwv, qhia kuv ua kwv, kuv mas kuv yuav tsis sawv los ua cov no li os, hab kuv lub YouTube no kuv yuav tsis muab cov kev phem ko coj los tso rau hauv na, rau qhov tias kuv yog neeg txom nyem thiab raug luag nyob theem qis luag saib tsis taus tias kuv yuav tsis ua cov kev phem ntawd. Tiam sis yog koj tij koj ho nyiam ib qhov tias tsis nyiam qhov uas luag qhuas koj, koj tij koj tsis nyiam qhov kuv lug qhuas koj, koj nyiam qhov kuv lug thuam koj xwb no ces koj muab cia xiam tuaj rau kuv ua kwv, koj tham qhia kuv ua kwv los koj sawv kiag saum ib qhov YouTube twb tau rau kuv ua kwv ces kuv li mam muab qhov ko coj mus cia xiam tag nrho cov phooj ywg peb xya yim leej phooj ywg no yom. Kuv ces lawv tshuav yim leej no xya leej ntawd thiab yom, ces lawv mam muab cia xiam cov phooj ywg ntawd lawv mam li sawv tuaj uas nrog koj ua tij tham txog koj tus kheej tias qhov no koj tsis muaj kev txhaum los lawv kwv muab hais tias koj muaj twb tau, ho yog koj muaj tej qhov no tsis zoo lawv pom qhov tseeb thiab lawv ib yam yuav paub muab tham tias ib yam li luag paub yus lub qe tij laug yom, ib yam luag paub yus lub qe no ces luag paub yus lub qe no ces luag ho muab coj tham qhia rau lwm tus thiab luag tsis nrog npog yus tus kheej li. Yog nyob mus rau tej yus sib tham tias tus phooj ywg zoo rau ntawm yus ces txawm yuav qhov txhaum los pom los yeej tsis qhia li, luag tias ua tau li ntawd los vim muaj kev nyuaj siab ntau nws ua yuam kev xwb no yom. Tej tus ces luag kuj yuav hais li ntawd rau yus, tiam sis muaj tej tus uas luag nyiam ua ib yam li hais ua neeg tau xaiv os, Ces luag pom kiag ib qhov twg tsis zoo ces luag yuav tham qhia teb chaws tias, ub, tus no mas nws tsis zoo qhov no qhov no yom, nws tsis zoo qhov no, nws lub neej thiaj piam li no los nws thiaj txom nyem li no thiab nws thiaj tsis muaj nrog luag yom. Ces luag yuav tawm qhia tej no na yom. Ces koj tij los koj ho tsis txhob tu siab kuv thiab, kuv hais no los vim rau qhov tias kuv chim siab dhau lawm. Kuv tsuas txoj sia tsis tau tu lawm xwb tij laug na yom. Qhia koj tij paub tias kuv txoj sia tsis tu xwb, kuv tsis los yuav los sawv hais lus twm koj tij los yog ho yuav sawv tawm tsam koj tij los yuav hais lus siab koj tij los ho yuav los hais rau koj tij na. Qhov ntawm no kuv yeej hais tiag tiag rau koj tij paub tias li ntawd na yom. Raws li kuv cov video clip dhau los mas kuv yeej tsis tau cem koj tij ib zaug li thiab kuv tawm xov xwm no mas kuv tsuas pom thiab kuv tsuas qhuas koj tij tias qhov no yog vim tim li no. Kuv tsuas sawv tawm qhia niam txiv tias qhov no tim li no, qhov tod tim li tod xwb. Kuv raws kuv tus kheej mas kuv saib thaum ntxov kuv tas no mas kuv yeej tsis tau muaj ib tsab kuv yuav sawv tawm tsam koj tij tias koj tij koj tsis zoo li. Kuv puav leej hais koj qhov zoo kiag xwb. Yog li koj tij koj hais kuv ces kuv yeej yog Yaj Hawj Pov tus daim twm los ntag na. Kuv yog Yaj Hawj Pov tus daim twm thiab kuv yog Yaj Hawj Pov tus txheej txheeb kwv npawg hlo kwv tij los. Kuv ces kuv qhia koj tij paub tias kuv ces puas tab kuv twb hais lawm tab sis kuv quaj quaj kuv hais xyov nej puas hnov los yog nej hnov lawm. Rau qhov tias kuv ces kuv txawm qhia koj tij paub meej meej qhov tseeb tias kuv ces kuv yog tus dab laug xya kiag kuv no, tus kaum zuag xya hlo kuv, tus cim ces txawm xya uas Yaj Hawj ntag. Wb ces yog ob kwv tij kwv npawg hlo txheej txheeb, wb ces yeej los yog nus xya thiab muam xya hlo, wb koom lub tsev tawm tuaj na, yog yeej yog ib tug neeg hlo xwb. Kuv thiaj tau mus kawm ntawm Yaj Hawj Pov los los nws yeej miv fiv tag nrho rau pab yawg tub kawm ko thiab nws tsis yuav ib qhov nyiaj txiag rau ntawd los li lawm. Kuv yog tus uas txheeb nws kawg li. Kuv vam thiab cia siab tias yog kuv qhov yog no ces ntshe tej zaum nyaj twb muaj tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg lub teb chaws pom thiab. Yog kuv qhov twg tsis yog no los twb muaj lub teb chaws pom thiab paub thiab. Raws li puas tab kuv ua kws kuv hais rau koj tij, yog tias koj tsis nyiam txoj kev zoo tiag, koj tsis nyiam txoj kev uas kuv qhuas koj xwb, muaj kev txhaum thiab no los tsis ua cas. Yog koj nyiam txoj kev uas koj muaj tsis muaj los luag lam tau muab koj hais qhov uas tsis zoo, ho yog koj muaj qhov tsis zoo lawm tiag no los luag tsis npog koj li, luag cia tham qhia kiag tawm xwb no los koj tij koj nyiam txog qhov no los koj kwv tawm hais li puas tab kuv hais yom, tawm saum huab cua los yog koj chia sẻ tuaj rau kuv ua kwv, koj ho sau ntaub sau ntawv rau kuv los chia sẻ los kuv twb yog yom. Es kuv ho muab chia sẻ rau cov phooj ywg lawv muaj xya yim leej phooj ywg no thiab lawv ho pab nrog chia sẻ nrog thiab tham txog txoj kev uas rau ntawm yus lub neej tus kheej tij laug na yom. Kuv kwv tij ces tau kuv tau hais tej lo lus uas muaj ntsis hnyav zog no tiam sis cov lus ntawm no kuv tsis tawm tsam koj tij os, kuv tsis tawm tsam koj tij thiab tsis cem koj tij os. Koj tij koj twb xav zoo na, kuv tsis tau cem tias koj tij ib qhov tsis zoo li. Kuv tsuas muab tham seb koj tij koj nyiam yam twg no no yom. Koj tij qhov ntawm no mas kuv tham ntawm no kuv ntshai tsam ntsis kuv ho tsis muab tig rov qab los ib yam tsis tig rov qab los qhia rau koj tij no ces koj tsis paub, koj xav tias ces kuv hais lo lus twm koj no na yom. Tiam sis lo lus ntawm no mas tsis yog twm koj tij laug na. Kuv qhia kuv hais cov lus no mas kuv rov qab muab qhia rau koj tij paub hais tias cov lus ntawm no no ces hais tias koj ua tij koj nyiam li cas no ces kuv ua kwv kuv ua raws li cas rau koj tij xwb no yom. Kuv ua raws li cas rau koj tij, koj nyiam qhov zoo no ces kuv ua kwv kuv tig ua raws qhov zoo rau koj. Koj nyiam qhov phem no los kuv ua kwv kuv tig ua phem qhov phem ntawd raws rau koj. Ces kuv ua raws zoo raws thiab yog nkaus yog li koj lub tij koj lub siab xav xwb no na tij laug na. Ces kuv hais ntawd yog kuv tsis muab, kuv ho tsis rov qab muab txhais li no rau koj tij ces koj tsis paub, koj xav tias ntshe tsam kuv ua kwv kuv hais lus twm koj tij los hais lus siab koj tij no ces koj tij koj ho xav yuam kev li ntawd tij pheej hmoo yom. Koj xav yuam kev li ntawd ces kuv ua kwv kuv twb muab txhais li ntawd koj noog ces yeej yog li kuv ua kwv hais na. Qhov ntawm no kuv hais cov lus puas tab tias koj tij koj nyiam li cas kuv li ntawd ces cov lus ntawd ces txhais tau tias nyob li koj kuv ua kwv ces lawm peb ua kwv lawm ces peb yog cov nyob theem qis peb cov kwv ces koj yog niam yog txiv lawm na, koj tij koj yog niam yog txiv ces koj nyiam qhov zoo no los peb ua qhov zoo, kuv ua qhov zoo rau koj. Ho koj, koj nyiam qhov phem no los kuv ua tsis tau qhov phem rau koj tiam sis kuv li mam thov tib neeg pab ua qhov phem rau koj no xwb no yom. Ces kuv ua raws li koj tij koj lub siab nyiam xwb no na, qhov ntawd muab txhais tau tias peb cov kwv ua raws nkaus li koj tij siab nyiam xwb no na, tsis muaj tsis yog hais tias ho yuav ua ib qho tsis zoo los yog ho yuav saib tsis taus nws yog tij ho yuav lam tau lam ua no na yom. Qhia koj tij paub qhov ntawd qhov tseeb tseeb ntawd na. Nyob mus rau qhov no ces kuv ua kwv kuv tsuas tau tham rau qhov tias koj ua tij koj ua zoo, koj nyiam zoo kuv ua raws zoo, koj tias koj nyiam phem kuv ua tsis tau los kuv mam thov neeg ua nrog phem ntawd rau koj xwb. Mas muab qhov ntawd muab txhais tau tias koj tij koj nyiam li cas no ces kuv ua kwv kuv pab koj li ntawd xwb no na, pab raws nraim koj li ntawd xwb. Ho kuv ua tsis tau sawv tias yuav los tawm tsam koj los yuav hais lus twm koj tij os, kuv thov txim ntau ntau koj tij na. Yog koj leej tij ces koj yog niam yog txiv ces nyob tej zaum koj twb paub xav lawm, ces tej zaum koj twb paub xav koj tus kheej lawm ces twb yuav tsis tas hais ntau thiab yom. Nyob luag tias pas ntse ces tsis tas hliav, neeg ntau neeg txawj neeg ntse li nej cov tij ces tej zaum twb yuav tsis tas piav thiab, ces tham muab yuav muab tham thiab los ntsib koj tij li no thiab xwb. Ces nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas zoo siab tshaj plaws nej tseem rov qab tau tawm thiab los nrog kuv noog qhov xov xwm uas kub thiab raug kev tu siab nyuaj siab ntxhov plawv ntawm kuv tus kheej no thiab. Kuv zoo siab thiab ua nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsaug thiab vam thiab cia siab tias nej tsoom phooj tsoom ywg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb txhua leej txhua tus yuav rov qab tau sib ntsib thiab tawm ntsiag tawm muag dua zaum lwm zaug rau tom ntej. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nej txhua txhua tus ho nrog txhawb kuv zog thiab nrog pab kuv niam kuv lub YouTube thiab rau qhov tias kuv tom ntej no kuv tshaj faib pom tej qhov dab tsi tej los kuv tham qhia rau peb txhua tus paub thiab muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los qhia rau peb txhua tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tau paub rau tom ntej. Nyob zoo peb txhua txhua tus.